mübarek, toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadiyana gündür, toylarınız mübarek. Hamma kursan toy desem, mehmonlar gelip yatsa. Hamma kursan toy desem, mehmonlar gelip yatsa. Boshing yeter osmona, har kim 3 kunga yetsa. Boshing yeter osmona, har kim 3 kunga yetsa. Toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadiyana gündür, toylarınız mübarek. Çalgıcı çal sazini, şeyle gel ovozini. Sazende çal sazini, şeyle gel ovozini. Toyda aytayli gella raqqosa qil nozingni. Toyda aytayli gella o'yin qil nozingni. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadiyana gündür, toylarınız mübarek. Toyga kelar qar yosh, yigit qizlar qalam qosh. Toyga kelar qar yosh, yigit qizlar qalam qosh. Barcha chehra kelganlar, do'sti yaqin va sirdosh. Barcha chehra kulganlar, do'sti yaqin va sirdosh. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadiyana gündür, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana gündür, toylarınız mübarek. Atağlıqның
malum baktım beherden Atağlıqның ey malum baktım beherden Ozu turmay oyğa taldı seherden Pişirgen aşların közlü yaşınday Çakmak taşla onunu birer naharda Pişirgen aşların közlü yaşınday Çakmak taşla onunu birer naharda Yürekimde balıqrağdı tutunlar Bana köngül berin bağrı bütünler Yüreğimde balıqrağdı tutunlar Bana köngül berin bağrı bütünler Ayrağa düştüm sevgenimden dostlar Közüm yolda könglim yağarda şu günler Ayrağa düştüm sevgenimden dostlar Közüm yolda könglim yağarda şu günler Azam bilen mal haydadim pavdağına Şairim malini bildi havdağa Azam bilen mal haydadim pavdağına Şairim malini bildi havdağa Sevgenimden haber berser kişi Suyuncuga şirin canım sadağa Sevgenimden haber berser kişi Suyuncuga şirin canım sadağa Kızıl kumga yolga sürsem sürülmez Ya birlere cihan çeksem bilinmez Kızıl kumga yolga sürsem sürülmez Ya birlere cihan çeksem bilinmez Yahut illerinin bağı bilen bahçesi Oz yurtum niyet kânice bilinmez Yahut illerinin bağı bilen bahçesi Oz yurtum niyet kânice bilinmez Nima qilay aziz jonim sadağa Nima qilay shirin jonim sadağa Toyolsun bayram olsun hayat bir aman olsun Toyolsun bayram olsun hayat bir aman olsun
olsun, hayat bir aman olsun, sayılsın bayram olsun, hayat bir aman olsun. Tabii Zaka tüyle bana vursa.
şamasından Melekeli gelir o şamasından Cilveleri bırakasından durursan Cilveleri bırakasından durursan Ona sana kurban ay seni köle Özüm sana seni köle للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا سيدنا نبينا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz dindoshlar, mo'min musulmonlar, mana Allohning farzi, payg'ambarning sunnati bu xonadonda Alloh
yo'liga bugungi muborak kunimizda ehsonlar niyat qilyapti. Alloh taolo bu ehsonlarni o'rniga yana barakoli rizq, tinchlik, xotirjamlik, fayzi barakolik nasib etsin. Yoshlarimiz Rasulullohning sunnatida mukammal bo'lishni Alloh nasib etsin. Ularning baxtini Alloh taolo fazilatli, hidoyatli, adolatli, inshaalloh Rasulullohning eng chiroyli amallardan sunnatini chiroyli qilsin. Qo'shgani bilan qo'sha qarab, baxti iymonini berib, ilohim shu ota-onasini tarbiyasi bilan, ota-onasini inshaalloh bergan halol rizqi bilan juftliklar abadiy bo'lsin. Robbimning o'zi ilohim martabalarini ulug' qilib, oliygohda ishlaydiganlar, oliygohda o'qiydiganlar, juftliklar inshaalloh dunyomizga, yurtimizga, elimizga, mahalla ko'yimizga, oilasiga, ota-onasiga munosib kelin-kuyov bo'lishni Alloh nasib etsin. Ilohim Robbimning o'zi asrab muborak kelasi yilga Alloh ularga solih, soliha farzandlar ato etsin. Ham dunyo ilmi, ham islom ilmini inshaalloh nasib etib, zamoniga Qur'on nasib etsin. Qur'on tilovat qilamiz inshaalloh azizlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الألف لام ميم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض
الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمان وإليه جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد على آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لي ولوالدي والأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفع الدرجة ومنزل البركة وخازن الأجر Parvardigara az nishaninden qilingan ojizona tilovatdan nozil bo'ladigan savob samaratlarini jamiyat o'tganlarimiz, jamiyat o'tgan payg'ambarlar, xossatan ikki dunyo sarvari bo'lgan payg'ambarlarning xatmi kunandasi bo'lgan qiyomatda shafoatchimiz sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ahli baytlari, ahli oilari, sahoba-i kiram, tobiin, tata tobiinlarga durud, salovatlar va salomlar bo'lsin. Zaminimizda o'tgan aziz avliyo, anbiyo, pir ustoz, bodihqon, chorvador, sohibkor, ahli qo'rdayotgan mo'min musulmonlarning ruh poklariga bag'ishladik. Mana shu xonadon ahlidan o'tgan ota avlodi, ona avlodlarning ruh poklariga bag'ishladik. Xususan Begmat akamizning ruh poklariga bag'ishladik. Parvardigora ularning yotgan joylarini jannat ne'matlaridan va oxiratlarini obod qilsin. Amin deb qo'l ko'tarib turganlardan o'tgan marhumalarning ruh poklariga bag'ishladik. Parvardigor bugun bir ajoyib ulug' kunni guvohi bo'lib turibmiz. Ukamiz Mashrabjon ikkala farzandini nikoh oqshomini mana bugungi kunni tashkil qilib 2 yoshni baxtini kamol qilish uchun bizlarni mana shu yerga chaqirib dasturxon yozib mana shu keksalarni mana shu yerda o'tirganlarni duosini olaylik dasturxon. Mana shu 2 yoshga 4 yoshga baxt saodat tilayman. Ular qo'shganlari bilan qo'shar, ularga juvali farzand bo'lsin. Qalblarida niyati ezgulik bo'lsa Alloh ana shu ezgulikka yetkazsin. Kelasi yil mana shu kecha kunduzda mana shu 4 yoshga egiz farzandlar berib, mana shu yerdagi odamlarga, mana shu yerdagi mehmonlarga nisbatan bir necha barobar ko'plariga mana shunday dasturxon yozib to'y qilib berishini Allohdan so'raymiz.
ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين إنك غفور رحيم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك الله أكبر. Vahni baladır bilmedim Yadil rebau kav şu közün Kim bir nazarda saldım o canım arau kav şu közüne yar yara aldı kararı tavkatım Sineyim nazik bilin Sen aldı kara kül Başıma uyan iki kara Şu közüne yar yar Hem yüz ulukne tür gözü uğramay Leliyet aravşi yarın sözü Emmin tiriknen oldurur aylap cefa şu közüne yar yar Aşık közün bir dağdı diyen Dağdı eylesi yermez acem
Elçisi almışam, elçisi olmuşam, elçisi almışam. Özümü sevdiğim kemere salmışam, özümü sevdiğim kemere salmışam. Gelmenin arzusu, sevilen doğrusu. Kalbimin arzusu, sevilen doğrusu. Ben onun okşusu, ben ceylanım. Ben onun okşusu, ben ceylanım. Aynı güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastasıyım, o da dermanımdır. Aynı güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben
Hoş gördük. Bozorlarda savdo qildim bolamga deb shirinligu navot oldim bolamga deb go'zal gullar sarpo oldim yorimga deb go'zal gullar sarpo oldim yorimga deb men bag'tosh nima oldim onamga deb men notamom nima oldim onamga deb yolg'izgina bir mehribon onamga deb uylar qurdim bolam uchun dabdabali to'ylar qildim bolam uchun oyoq osti qo'ylar so'ydim kimlar uchun oyoq osti qo'ylar so'ydim kimlar uchun men notamom nima qildim onam uchun yolg'izgina bir mehribon onam uchun yolg'izgina bir mehribon onam uchun kiydirganim onam edi bu dunyoda chin do'stim ham onam edi menga chin do'st yachig'im onam edi farzand bo'lib nima oldim onamga deb yolg'izgina bir mehribon onamga deb yolg'izgina bir mehribon onamga deb hashamatli. Assalomu alaykum janob kelgan aziz mehmonjonlar, yugurib yili xizmat qilayotgan mehmonjonlar.
hammangiz mana shu xonadonga qaysi xonadon qaysi dasturxon atrofiga tushibsizlar. Mana shu qudoqchilik ming yilchilik bo'lsin. Ma'muriyatlarning mashhurlari kelinlar huzur halovatini, qadamlarni huzur halovatiga ko'rsin. Hammangiz mana shu xonadonga tushibsizlar.
diyorum $300.
Sağ
Mooi bankje met de ga nou over aan nou. To'ylamoqlar bo'lsin xudojonlar. Ochgul yuzini ko'rgani keldi, ochgul yuzini ko'rgani keldi,
birla davronay surgani kelding sen birla davronay surgani kelding yosh yora ko'p yashang to'ylamonay bo'lsin qarsaklar bo'lsin xudojonlarga yashanglar Ot buldum deb yavr ya tog'da toychoq shinaydi ot buldum deb yor uyda kelin yig'laydi yor buldum deb yor yosh yora to'ylar muborak yor jonim to'yona bo'lsin tanbur jonim yosh yora to'ylar muborak yor jonim to'yona bo'lsin tanbur jonim